Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kata-kata keutakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram, ureuëng syik geutanyoe bersama Abu di Keutapang dan ayah dan seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe dari pimpinan dayah dan pimpinan balée peungajian, seluruh gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada calon pimpinan geutanyoe di Aceh Utara nyang ka lheueh tadeungoe sinyak nyoe, dua pasang droeneuh nyan, mudah-mudahan geutanyoe harab insya Allah beuberhasil bak padum-padum uroe teuk, insya Allah dengan bantuan Allah. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Kepala DPR dan seluruh ureuëng-ureuëng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika, Bapak KUA. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin dan muta'allimat. Ya. Jadi, meunyoe meunan siat geutanyoe duek taulang beuet, ileumèe nyang fardhu ain wajéb taulang beuet. Nyang peurtama meunyangkut deungon ileumèe tauhid, geuseubut dalam kitab Masailal Muhtadin, Awaluddin Ma'rifatullah. Jadi, Allah Ta'ala neukirém sibagai rasul neuh, 11 thon Rasulullah neuajar keupada geutanyoe tauhid. Ya, trok 11 thon baru geuajarkan geupeutheun seumbahyang lé Allah. Nyan. Oleh karena nyan, beugét geutanyoe tajaga ileumèe fiqah dan ileumèe tasawuf, ileumèe nyang fardhu ain. Karena deungon jeuet teuh ileumèe nyan, di dunia jeuet keu ureuëng teuhoreumat, akhirat tamong syurga. Ya. Kemudian rukun Islam nyang keudua, seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Rukun Islam nyang keulhée zakeuet bila na troh nisab dan hol. Nyang keupeuet puasa Ramadhan, nyang keulimong haji bagi nyang ka mampu berjalan. Dan beugét tajaga beumeudarah daging dalam hati, tayakin peunoh nam boh rukun iman. Rukun iman nyang peurtama wajéb tapeucaya keupada Allah. Rukun iman nyang keudua wajéb tapeucaya keu Rasul Allah. Rukun iman nyang keulhée wajéb tapeucaya keu kitab Allah. Allah Ta'ala neunyatakan dalam kitab Droeneuh nyan, Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab, yakni Al-Quran, nyang hana jeuneh ragu meubacut pih, meunjadi peutunjok dan peudoman bagi geutanyoe ureuëng nyang muttaqin. Nyan. Kemudian, nyang dalam Al-Quran nyoe, nyang seubahagian syariat, Allah Ta'ala neunyatakan, "Ya ayyuhallazina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hai ureuëng beriman, tataat Allah, tataat Rasul, dan tataat ulil amri minkum. Jadi, nyan sebagai nyang neupeusan lé Allah, di antara laén nyang syariat nyang neupeutrok lé ureuëng nyan teuh, wa aqimus shalah sebagai syariat, wa atuz zakah, dan trok bak haji, dan geularang peue nyang ka beutatinggal nyang ka neularang. Geularang cok huköm dikon meunurot huköm Allah, geularang pajoh harta nyang hareuem, geularang sigala-gala nyang ka teumasok trok cok atra gob. Teuma Allah Ta'ala neupeusan lom, bit ka neupeusan keunoe keusoe keu ureuëng beriman. Ureuëng nyang ka hana beriman, kiban gobnyan, "Walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum, nabaza fariqum minal ladzina utul kitab kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun." Allah Ta'ala neunyatakan, watée trok Rasul Allah, lé Rasul neupeubeunar nabi-nabi, rasul-rasul nyang awai dan kitab-kitab nyang awai. Timbul sabe dari saboh golongan kitab, awak ahli kitab, kitaballahi wara'a dhuhurihim, kitab Allah jitiek u likot rueng, ka'annahum la ya'lamun, seolah-olah hana meulé meungetahui deungon huköm Allah. Nyan neupeugah lé Allah akan trok nyang ahli kitab. Nyan, di ahli kitab, kitab Allah jitiek u likot rueng. Ka'annahum la ya'lamun. Pakon? Nyan keuh lé geutanyoe hana tathée ka jeuet keu awaknyan, ka jeuet keu ahli kitab. Meunyoe meunan, supaya di geutanyoe nyoe keuh peundidikan agama dalam di dayah nyang geuceurita. Kiban faedah bila tataat Allah deungon ka mantap tauhid, kiban neuyue lé Allah, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in," dan laén-laén lom. Teuma meunyoe tapeubuet lagée nyan pakri, neucikot lom lé Allah, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Allah Taala neukeubah syurga keupada ureuëng nyang peubuet peurintah Allah. Dumna luwah syurga nyan, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Syurga nyoe seuluas langét dan bumoe hak sidroe ureuëng, ureuëng nyang seudeurhana dan kon saboh teumpat. Nah, jadi meunyoe meunan, ngon tabiat nyoe tateupeue trang mata teuh. Nyan, jadi udeb, udeb dunia, na udeb akhirah. Karena ngon peundidikan nyoe keuh tateupeue nyang bahwa geutanyoe ngon Allah na saboh janji ikatan jameun. Nyan, Allah Taala neuceurita, udeb geutanyoe na di alam zuriat, na alam sulbi, na alam rahim, alam bumoe, alam dunia, alam barzakh, alam kubur, alam mahsyar, alam nyang kekal abadan abadi, syurga atau neuraka. Watée jameun phon that neupeugét lé Allah, makhluk neuh, peuneujeuet neuh, yaitu awai neupeujeuet nur Rasulullah. Nyang geutanyoe mandum dari nur Rasulullah. Nyan. Keumudian, jameun ka awai geupeugét yôh gohlom na sigala-galanya, Allah Taala ka lheueh geuseudia jameun. Keumudian watée trok Nabiullah Adam alaihi salam, neupeugét Nabiullah Adam, ubena ureuëng nyang treun lam bumoe geupasoe lam rueng Nabiullah Adam, teumasok nur Rasulullah. Gohlom na Nek Hawa, Allah Taala neunyatakan dalam kitab droe nyan, ubena manusia nyang akan treun lam bumoe, nyang jameun ka lheueh teuseudia awai, nyang geupeuteubiet dari rueng Nabiullah Adam udeb lagée udeb jinoe. Geupasong akal di hadapan Allah. Keumudian Allah Taala neutanyong bak geutanyoe, "Alastu birabbikum?" Hai hamba Lôn, takui Lôn Po teuh? Qalu bala syahidna. Taseuôt ubena manusia nyang akan treun lam bumoe walaupun jinoe gohlom lahé, walaupun ka lheueh maté, uroe jih di hadapan Allah meusigoe mandum. Kiban takui Lôn Po teuh? Takui, ya Allah, kamoe saksikan Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Kiban gata teuhadab Lôn watée Lôn kirém gata lam bumoe? Ya Allah, kiban nyang neupeurintah lé Droeneuh siap kamoe keureujakan, kamoe nyang ka Droeneuh larang siap kamoe tinggalkan. Nyan janji geutanyoe ngon Allah. Barô Allah Taala geumeujanji ngon geutanyoe, "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Bila gata tatem beriman keu Lôn, tatem peubuet amal nyang saleh, peue nyang ka Lôn peugah tapeubuet, peue nyang Lôn tham tatinggal, Lôn bi syeuruga keu gata di alam nyang teurakhir, di alam nyang keutujoh. Syeuruga nyoe lagée tapeugah bunoe dumna luwah sidroe-droe ureuëng, seuluas langét dan bumoe hak sidroe ureuëng. Tapi bila gata taubah janji ngon uroe nyoe, janji ngon Lôn, "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar." Gata akan Lôn teutab Lôn dalam neuraka, dan lôn cabut hak manusia, dan hi hana lé hi manusia. Nyan janji geutanyoe ngon Allah, janji Allah ngon geutanyoe geupasoe surat peurjanjian lam Hajarul Aswad. Jeuet Nabi Adam watée geupeutreun dalam syeuruga, di antara laén ôn kayée ngon trok keumaluan sidroe siôn rot keue rot likot. Keumudian tungkat, nyang tungkat nyan dari Nabiullah Adam trok keu Nabi Syis, Nabi Idris, Nabiullah Nuh, hingga keu Nabiullah Ibrahim, hingga trok keu Nabiullah Musa. Watée beutarong ngon Fir'aun, tungkat nyan jeuet keu uleue. Keumudian euncien neupeutreun lé Allah, neuba lé Nabi Allah Adam keu euncien nyan beusalin-salin watée trok keu Nabiullah Sulaiman, euncien nyan mukjizat sebagai mukjizat keu Nabiullah Sulaiman jitaat di asoe donya. Keumudian surat peurjanjian bunoe ho geupeutamong lam Hajarul Aswad. Nyan. Allah Ta'ala Maha Meungeutahui, Alimun bizatis sudur. Geuteupeue nyang talahé, geuteupeue nyang tasöm, peue nyang takeureuja singoh, peue uroe maté, peue seubab maté. Nyan, hana teusöm beubacut pih dalam ileumèe Allah. Sehingga Allah Ta'ala udeb geutanyoe lam bumoe geupeutanggong jaweueb dari A hingga Z, dari awal hingga akhir, peue nyang takeureuja, peue nyang tapeugah, peue nyang tapeubuet akan geupeuriksa di Yaumil Mahsyar. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, geutanyoe di Yaumil Mahsyar nyoe akan geupeusoal lé Allah ubena nyang ka tapeubuet lam bumoe. Nyan. Allah Ta'ala, peue nyang ka takeureuja uroe nyoe geupuwoe ingatan bak uroe mahsyar, lagée beuklam ngon beungoh nyoe, walaupun jinoe ka tuwoe teuh, singoh hadir ubena nyang takeureuja, peue nyang tapeubuet, peue nyang tapeugah lam bumoe. Walaupun jinoe ka tuwoe teuh. Bak uroe nyan kheueh watée peuriksa amal geutanyoe, takalon peue nyang takeureuja geupeuriksa, geupeutanggong jaweueb. Sehingga Hajarul Aswad nyang tameujanji ngon Allah jameun geuputa keumbali dikeue tanyoe uroe tameujanji ngon Allah. Teuingat teuh, watée takheun oleh, "Wa yaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin." Ya Allah, janji ngon Allah jameun watée meuduek lam bumoe tuwoe meuh. Nyang na teuingat janji nyan sidroe Rasulullah, geutanyoe laén hana teuingat. Nyoe kheueh sabab wajéb tabeuet mangat tapeubuet lagée nyang ka tameujanji ngon Allah. Walaupun Fir'aun ngon Namrud uroe nyan meujanji, tapi watée ka tabloh bumoe ka kon lé. Nyan, watée ka trok 15 thon ka balek ka muda, sang-sang donya nyoe droe teupeugét sigala-gala. Padahai watée uroe geupeuleumah janji nyan, ubena ingatan nyang ka tapeubuet bandum teuringat, surat amalan nyang geumat lé malaikat Kiraman Katibin, Raqib Atid, tieb-tieb sidroe geutanyoe peuet droe ureuëng nyan hadir. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe taát Allah geujok surat amalan nyan rot pihak jaroe uneuen. Geuhisab deungon hisab nyang mudah, yuhasabu hisaban yasira. Ureuëng-ureuëng nyang peulikot peurintah Allah geujok surat nyan rot arah likot, muka-muka teubalek u likot, wa yasla sa'ira, pasti tamong nuraka. Nyoe kheueh lé tanyoe rata daerah, rata teumpat, lagée bayang Al-Mukarram peureulée tapeugét peundidikan lagée neupeusan lé gurée-gurée geutanyoe nyang ka awai, supaya bék peunyesalan enteuk tameurumpok ngon Allah. Nyan. Ureuëng-ureuëng nyang beurhasil, peue nyang salah geuyue baca, dan geutanyoe ka geupeugah lé malaikat, siat teuk gata tamong nuraka. Pat nyang salah geutanyoe tabeutaubat watée geupeusilakan baca, bak salah geutanyoe padahai na 2 juta boh, tapi ka tataubat. Bak salah nyan sudah dimaafkan, tak usah dibaca. Nyan ban geutanyoe faedah tabeuet, tataubat peue nyang ka salah, han geuseumalée teuh lé Allah. Padahai salah tanyoe na 2 juta. Sidroe ureuëng na 200 boh salah, gobnyan hana le, kareuna hana pakat taubat, ubena nyang salah tapeubuet geuyue baca dan geupeuleumah gamba geutanyoe. Nyan. Keumudian, adat dunia, lidah nyoe sulet, keudeh leubeh lom sulet. Kiban, ya Allah, nyoe malaikat nyang tamah-tamah amal lôn. Nyoe ahok, hoak. Kon hoak. Salah. Nyan, ka tasalah malaikat lé tanyoe. Allah Maha Adil. Kiban, Allah Ta'ala Maha Adil, Maha Bijaksana. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Bak uroe nyan neugunci lidah. Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe nyan geupeututoe jaroe lé Allah, geupeututoe gaki, geupeututoe seuluruh anggota tujoh. Teumpat laén geukheun lom, "Wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun." Bak uroe nyan jeuet saksi lé geulinyueng, jeuet saksi lé aneuk mata, trok bak keumaluan bila salah jimusu uroe nyan. Nyan, dong jinoe uroe nyoe bandua tadroe teuh. Tapi singoh anggota tujoh amanah Allah. Nyan, gét tajaga laba droe, han gét tajaga meukhianat droe teuh. Abéh tabaca riwayat udeb, Allah Ta'ala geubuka lom lidah. Kheun lidah, "Lima syahidtum alaina, hai anggota tujoh lôn. Ilôn ka kusöm, keupeue kah ka buka, nyoe kan ka tatheun azeub." Seuôt seuluruh anggota tujoh, "Kamoe kan meututoe droe keudroe mu." Geupeututoe lé Allah. Nyan. Meunyoe nan, nyoe kheueh peundidikan di dayah nyang geucikot keu atra nyan. Jadi, peundidikan di dayah nyoe kheueh makna-makna Quran, makna-makna hadis, nyan nyang tabaca dan nyang tameurunoe. Nyan, hana rayeuk faedah takheun Quran lagée doa keubai hana pakat meurunoe arti. Pakriban nyoe tapeudong dayah supaya tateupeue makna-makna Quran nyang ka geuseubut lam kitab, makna-makna hadis. Nyan. Keumudian ureuëng nyang teulebat geuyue jak boh lé Allah u nuraka. Watée trok lam nuraka, bak pintoe nuraka, Allah Ta'ala neutanyong lé Allah bak malaikat, "Alam ya'tikum nazir?" Hai watée ka trok lam donya na troh nazir. Nazir peutama droeneuh Rasulullah. Hana lé Rasulullah, soe? Ulama. Allah Ta'ala Nah, neupeugah lam kitab droeneuh Allah Taala, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na biet-biet takot keu Allah nibak hamba Allah ulama. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, Rasulullah neunyatakan lom, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe waris neuh di nabi. Nyan, meunyoe meunan, seulamat agama nyoe, nazir peurtama droeneuh Rasulullah, lheueh nyan Khulafa Rasyidin, ulama sahabat, hingga 15 boh abad tateumeung keucab agama nyoe dari lidah-lidah ulama. Nyan. Na kadeungoe, "Qalu bala bal kadzabna." Na kamoe deungoe, tapi kamoe anggap remeh su ulama, kamoe anggap dusta. Ulama ka 15 boh abad jona cukup canggih, gadôh peugah bah agama. Ha. Nyan. "Qalu law na'qilu law nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir." Ya Allah, sekiranya lôn tem deungoe naseuhat ulama dari kitab Allah, dari sunnah Rasulullah, dari ijma' qiyas, lam kitab-kitab Allah nyang geupeugah lé ulama tu, lôn tem deungoe, lôn tem seumike, hanjeuet uroe nyoe lôn keu asoe neuraka. Nyan, tapi kheun uroe nyan, nasi sudah jadi bubur, tidak terulang lagi kepada nasi. Seukira tamarit jinoe, tapeubuet jinoe, bermakna. Kemudian Allah Taala neuyue boh lé Allah bak malaikat u teungoh neuraka. Watée meulok-meulok di teungoh neuraka geutanyoe ureuëng nyang tamong neuraka, neukirém lom malaikat. Watée neuyue tanyong lé Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Hai soe peutamong kah lam neuraka? Jaweueb, "Qalu lam naku minal musallin." Kamoe lam donya kon ureuëng tem seumbahyang, kon ureuëng tem boh zakeuet, han tem tueb aurat. Nyan. Han meupeucaya na uroe kiamah, nyan tajaweueb dum. Dia nyan malaikat nyan geuminah. Lheueh nyan apui berbicara. Hana lé malaikat lheueh peurtanyaan, jikheun lé apui, "Lôn amal kah, wab kah ka sia-sia hak Allah di watée luhô, nyoe kheueh lôn apui sibagai amal kah nyang ka sia-sia udeb geubri udeb lé Allah di watée luhô." Abéh luhô jikheun lé apui asar, abéh asar jikheun lé apui mugreb, abéh mugreb jikheun lé apui suboh, abéh suboh mugreb jikheun lé apui isya, abéh isya jikheun lé apui suboh. Duna treb, "Fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah." Siuroe simalam dalam nuraka. Miqdaruhu, kadarnya uroe, khamsina alfa sanah, 50.000 thon. Padahai jeuem di donya 24 jeuem. Meunyoe lheueh geuyue peubuet limong boh watée nyoe, meunyoe habéh meusijeuem dak leubeh bacut. Nyan, jeuem dalam syurga, siuroe simalam 1000 thon. Jeuem dalam nuraka, siuroe simalam 50.000 thon. Siuroe taseumayang, tinggai seumayang, nyang seumayang mantong hana sie laén 50.000 thon. Nyang jikheun lé apui, tiep-tiep saboh seumayang 10.000 thon jiutot lé apui. Cuma lheueh kon jikheun lé apui, takheun keudroe teuh. Jigohlom jitanyong, geutanyoe na aneuëk mata. Aneuëk mata nyoe teukeudi rusak umé. Na gunong méuh kaya teuh ék noe ék Banda Aceh. Na pat tabloe mata nyang laén? Na? Na rayeuk nikmat Allah? Nyan. Teukeudi lidah nyoe rusak. Na méuh seluruh Indonesia milék geutanyoe sidroe ateueh. Gunong méuh seluruh Indonesia atra geutanyoe. Na pat tamita mata nyang laén jimeukat? Na rayeuk nikmat Allah? Nyan. Meunan cit nyang laén-laén. Nyan. Takalon geupeuleueh akal. Ék sidroe ureuëng geujak bak dalan ka leupah miet sabu, ka lagée manok keunong sawan. Hana yum lé batée nyan. Nyoe meunan yum beurakal, yum akal nyoe tinggi that-that. Meunyoe meunan, nikmat Allah cukup tinggi. Sehingga kon nyoe hinoe lôn peugah. Jih deh bak gampông ulôn tuan, ladôm ureuëng inong, sapeue hana geubri lé Tuhan keu lôn, sakét aneuëk pih lôn, gasien pih lôn. Ha? Neupeue lôn. Teuma taulang teuk, na aneuëk mata na geubri lôn. Na, na, padum yum. Nyan karena sabab nikmat Allah teungoh na hana yum, watée hana lé barô meuyum. Teuingat lôn na sidroe ngon lôn pakat jak u haji sekitar thon 2002 atau 2003. Na aneuëk geuh disinan. Hana péng lôn, Abu. Ha? Ka keuh? Na sibuleuen lheueh nyan, geujak teuk jih deh, jalan keunoe ka geumoe raya that. Pakon? Hanjeuet lôn peugah, Abu, seudeh that-that. Lôn lheueh muat udeueng uroe nyan, nam padum boh mato, meulimong boh mato. Mato hai bijak, keunan lam trok-trok jalan Banda Aceh Medan trok sigoe Jumat, trok padum uroe. Udeueng ka lam mato. Ka hana kureueng bak 5 M. Nyan watée ka gadôh, barô na hana lôn tanyong cit. Uroe nyan neupeugah hana péng, nyoe ka na lagoe. Watée ka gadôh, barô na. Meunan kheueh nikmat Allah. Meunyoe meunan, mangat deuh nikmat Allah ngon tabeuet. Nah, pakon ureuëng han deuh nikmat Allah? Pakon, Umi? Nyoe kheueh hana pakat beuet. Pakon antina manusia jinoe, nyan inoe tajak u Banda Aceh. Atau dari Lamno tajak u Banda Aceh, nyan daerah Geurutée, daerah lam, meunyoe tajak daerah Seulawah, soe preh geutanyoe, kiri kanan? Ha? Awak bu. Di awak bu nyan, na peureulée keu sayang lé jih, boh mamplam asam tabi, boh mamplam putéh, nyan boh ramé, nyan teuh tatiek, jicok icép, jigreh sigoe, jibit sigoe, terima kasih. Nyan, seunang that-that. Tatiek teuk mutiara, taciba sigoe mutiara, leubeh boh iték. Lheueh icok ikab. Ban halot ho, jiboh. Jiboh mutiara. Nyan kheueh ban manusia jinoe, pakon hana galak lé keu ileumèe Allah, ulèe ka lagèe ulèe buoh Gunong Seulawah. Padahai binoe nyan boh mutiara. Ha. Trok bak padum boh keucamatan ié tabloe. Tapi karena geutanyoe ukuran bak kab kreueh, boh. Nyan, meunyoe meunan, nyoe kheueh pakat tameurunoe ileumèe Allah. Meunan cit, ureuëng-ureuëng jaya ileumèe Allah nyoe deungon na, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Teuma, neu ulil amri minkum jinoe siat hak ék dum masa Khulafaur Rasyidin dan di bawah nyan siat. Peue cit tapiléh sikureueng-kureueng ét geusayang keu ulama, geutem pakoe hak-hak ulama. Toh, kon keudroe geulakée, tapeudaya, tapeumupakat, meugét-gét, meujroh-jroh dan sebagainya. Nyan mudah-mudahan gét pimpinan deungon gét, gét lah agama. Mudah-mudahan jeuet padum masa uroe keu depan nyoe taharab beumeuteumé nyang na tapiléh keu pimpinan bék salah piléh. Nyan. Jadi mudah-mudahan masa keu depan geutanyoe Gét dunia, gét agama, beugét agama dikeue. Amin ya rabbal alamin. Jadi nyoe keuh lé geutanyoe seluruh pendidikan nyang na geupeugah ilmu adab, watée meurumpok ngon syara, "Assalamualaikum." Meubri saleuem, hormat menghormat, nyan khusus dalam ilmu agama atau ilmu hidayah. Mudah-mudahan lé geutanyoe meunyoe nan wajéb tapeugét dayah rata teumpat lagée neupeugah lé Al-Mukarram bunoe, tieb-tieb desa beuna dayah. Teuma lagée APAUD cit, deungon na PAUD, deungon na SD, deungon na SD, na SMP, na SMP, na SMA, na SMA, baru na aneuk kuliah. Deungon na rata teumpat, rata di desa, insya Allah meutamah maju dayah-dayah rayeuk, dayah Samalanga, dayah Blang Beulah dih. Jadi, deungon na tamulai nyoe hinoe diyueb. Tapi meunyoe hana tamulai hinoe diyueb, kon hai jak, hana ngon jak. Nyan, amin ya rabbal alamin. Bak ti ulôn tuan tapadai nyoe, leubeh dan kureueng ulôn talakée meu'ah. Tameudoa bacut bak Allah, lakée bak Allah, dibri rahmat lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جديدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Alhamdulillah, kiranya telah selesai acara kita.